Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlere bu güzel okyanus görüntüsünü göstereceğim. Umarım severek izlersiniz. Daha önceden deniz kumuyla tutkalı karıştırıp MDF üzerine yapıştırmıştım. Renk olarak mavinin istediğiniz tonlarını kullanabilirsiniz. Ben sedefli ve opak boyalar tercih ettim. Koyu mavi ile başlayıp beyaz boya katarak rengini açtım. Koyu maviden açık mavi olacak şekilde boyalarımı döktükten sonra bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Açık maviden sonra kumsal üzerine transparan epoksi döküyorum. Dalgalar için beyaz boyayı döktükten sonra sıcak hava tabancamla beyaz boyayı mavi renklerin üzerine doğru üfletiyorum. İzopropil alkol koyduğum bir sprey şişesinden alkol püskürtüyorum. Bu şekilde hücre hücre köpük görüntüsüne ulaşıyorum. Dalgalarımı düzelttikten sonra kum kalan kısma transparan epoksi geçiyorum. Dalgaları tekrar düzelttikten sonra 12 saat kurumaya bırakıyoruz. İkinci kat için tekrar epoksi hazırlıyorum ve tekrar beyaz boyayla transparan epoksi kullanacağım. Transparan epoksimi döküyorum. MDF'nin orta kısmına gelecek şekilde. Tamamını kaplamıyoruz. Spatulamla düzeltiyorum. Beyaz boyamı dökmeden önce gene transparan epoksinin sınırını belirliyorum. Dalga için kullanacağım beyaz boyamı hazırlıyorum. Spatula yardımıyla ince bir çizgi çiziyorum. İlk katta yaptığımız gibi sıcak hava tabancasını beyaz boyanın üzerine tutuyorum. En sonunda hava kabarcıkları için pürmüz tutuyorum. Tasarımımın bitmiş hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.